El blanco de mis sábanas contrasta con el negro de la noche. Hace muchas horas que estoy acostada y no puedo dormir. Desde mi recámara el ruido de los automóviles se me hace insoportable. Mientras la ciudad duerme, mi dolor avanza. No puedo olvidar cada detalle de aquella noche. Ni las luces, ni los sonidos, ni los gritos, ni el silencio. No puedo olvidarlo a él. Me ha jurado por la luna que siempre estaría conmigo, pero en aquel entonces no me di cuenta de lo inconstante que es la luna. No se me olvida ni el amor, ni la culpa. Mi cabeza explota. Me hieren la ciudad, sus ruidos, la gente, sus sonrisas. Lo elegí para que fuera mi amor para siempre. Y ya no está conmigo. Ahora parezco ya no pertenecer a ningún lugar. Solo está él. Siempre él. Sus recuerdos son dulces y fatales a la vez. Ay, cada vez que cierro los ojos lo siento a mi lado. Siento el roce de su piel, sus labios llenos de él. Su sonrisa, su voz que me promete volver. Su respiración que me es tan familiar que sabré reproducirla una y otra vez. Ay, su pelo rubio, sus manos fuertes, su olor, sus ojos verdes y profundos y su mirada que me atraviesa el alma. Mi vida a su lado. Su protección, su amor, su seguridad. Él era mi grito y mi silencio. Él me hacía sentir libre y me alentaba a aventurarme por nuevos mares, a seguir mis instintos y mis deseos. Pero a la vez mis hermosos recuerdos se convierten en una tormenta cuando me acuerdo de aquella noche. Cuando mis más dulces sueños, esas más dulces promesas, se hicieron cenizas. Una noche que se ha hecho eterna en mi vida. Hay soledades que no se pueden curar, ni culpas. En aquella noche él no me ha apoyado en mis planes de salir. Unos amigos que acababa de conocer me habían invitado a una fiesta. Él no quiso que fuera, pero lo ignoré. Cumplí mi deseo y fui a encontrarlos. O a encontrarme con lo peor que me tenía reservado el destino. Trataron de violarme. Y él. Él había ido por mí. Él estaba ahí para defenderme. Pero por última vez, en aquella perversa noche, nos perdimos el uno al otro. Como se pierden las lágrimas en la lluvia. Las imágenes están borrosas en mi mente. Siento que mis piernas me fallan y el aire parece rechazarse a entrar en mis pulmones. Siento un fuerte dolor en el pecho y mi cuerpo entero tiembla y hormiguea. Mi mundo se detiene cada vez que me acuerdo de sus bellos ojos verdes clavados en los míos. Su ausencia es mi mayor tormenta. Pero al final, aunque de la peor manera, descubrí que el amor es más fuerte que todo. Lo amo y sé que puedo esperar para el día en que
Sus ojos y sus besos van a volver a encontrarme. Sé que me quiere y que puedo esperarlo porque ayer él me regaló una rosa.